Deuteronomium, hoofdstuk 22 en vers 5. Wan uman no musu weri krosi disi de mansuma krosi. San na mansuma krosi? Yu ferstan? Unu no kon fon no wan sani dya nanga mofo. Wi e kon ondersteun, wi e kon taigi, want unu srefi ben meki fowtu. Wi e kon sori den fa taki luku, sus, al die tijd, Gado no ben lobi a sani dati. Èn Gado no e kenki, Gado a no wan man san e kenki. Gado taki efu wan umasma e weri wan bruku, mannengre krosi, a no wan bun sani. Èn efu unu ben snapu dya nanga wan ala man dya ben snapu ini soso koto, un bo stop dya. No wan fu unu bo stop dya. Leisi. Dat buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 22 en vers 5. Wan uman no musu weri krosi disi de mansuma krosi. Èn wan man no sa weri krosi disi de fu wan uman. Ala suma disi de du so, de takru gi Masra yu Gado.